Яулык ябыну һәр ҡатын-ҡыҙ өсөн дә килешә. Сөнки Аллаһ Тәғәлә гүзәл заттарҙы хижапҡа ярашлы, уны күңелдәренә яҡын итеп яралткан. Ниндәйҙер сәбәптәр менән ҡыҙҙар яулык ябыныуҙан баш тарта икән, был ни бары иман кимәленең түбәнлеген күрһәтә. Ҡиммәтле аҫыл таштар тик ер ҡуйынында ятҡан кеүек, тулыһынса бөркәнгән ҡатын-ҡыҙҙың дәрәжәһе ҙур, тәү сиратта Раббыһы алдында. Бер ҡарағанда әллә ни мөһим күренмәгән яулык, күлдәк мөслимәне һәр саҡ изге, яҡты уйҙарға, үҙе, яҡындары алдында яуаплылыҡ тойғолары кисереп йәшәргә, теле, ғәмәле, хатта күҙҙәре менән дә хәрәм эштәргә яҡынаймаҫҡа этәргес бирә. Үҙ-үҙенә талапсанлыҡты арттыра. Динде танырға теләге булған, Аллаһ Тәғәләгә яҡынайырға теләге булған мосолман ҡатын-ҡыҙҙары әлбиттә яулыҡ ябынырға ла, шул этапҡа ла килә бит инде. Ул иң тәү сиратта күңел талабы. Иң ҡыйын этабы тип әйтәйем, был осорҙоң иң тәү башланғыс әлбиттә. Ул тыуғандарҙың, яҡындарҙың, дуҫтарҙың тәүге тапҡыр күреүе, уларҙың ниндәйҙер комментарийҙар менән йә булмаһа оҡшай, йә булмаһа оҡшамай, ниңә улай йәш саҡтан ябынаһың тип әйтеп, һәр яулыҡ ябынған, Аллаһ Тәғәләгә яҡынайған һәр бер мосолман ҡатын-ҡыҙы ошо этап аша үтәлер дип уйлайым. Һәм иң тәү һынау, иманды һынау, ихласлығыңды һынау ошо этап осоронда тура килә лә инде. Үҙем, әлхәмдулилла, 10 йылға яҡын ислам дининдәмен. Был ысынлап әйткәндә Аллаһ Тәғәләнең ҙур бүләге. Был ысынлап әйткәндә шул тиклем бәрәкәт. Әгәр үҙең Аллаһ Тәғәләнең бер аҙым эшләһәң, ул һиңә үҙе яҡынайға тигеп әйтелгәндәй, ысынлап та был тормошонда юлдары ла асылып тора, эшкә урынлашыу буйынса ла ихласлыҡ ҙур булһа, юлдары асылып тора, Аллаға шөкөр. Шуға ла бәлки был әлеге ваҡытта уйланып йөрөгән ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ барҙыр, бер нимәнән дә ҡурҡмаһындар тип әйтер инем. Барыһы ла Аллаһ Тәғәлә өсөн, барыһы ла әхирәт өсөн, бөгөнгө көн донъя ғына. Бер ваҡыт, эй Аллам, икенсегә ауырға ҡалһам, имен-аман ул баланы тапһам, мотлаҡ яулыҡ ябынырмын тигән вәғәҙә биреүемде үҙем дә һиҙмәй ҡалдым. Һәм ике аҙнанан үҙемдең ғоманлы булыуымды белеп ҡалғас, телемде тешләнем. Мин бит вәғәҙә бирҙем. Апайыма, күршемә түгел, Аллаһ Тәғәләмә. Тимәк, уны мотлаҡ үтәргә кәрәк. Һәм ауырлы саҡта яйлап, тәүҙә косынка, муйынымды асып, еңел генә шундай яулыҡтар ябынып, репетиция үтеп, баламды тапҡас бөркәндем тип әйтергә була. Декрет ялынан сығыуыма мин яулыҡлы, хижап менән инем, һәм хеҙмәттәштәремә рәхмәт, бөтәһе лә быны ыңғай ҡабул итте. Нишләп кенә улай кейендең тип әйтеүселәр булманы. Күпселеге туғандарым, иң яҡын туғандарым үҙенең ризаһыҙлығын белдерҙе. Нишләп кенә шул йәш көйөң менән үҙеңдең матурлығыңды, гүзәллегеңде йәшереп йөрөйһөң тип. Мин уларҙың һүҙҙәренә көлөп кенә ҡараным, сөнки миңә шул тиклем рәхәт ине. Сөнки мыҫҡыллы ҡараштар, көлөмһөрәп ҡарауҙар, һәр бер тәнеңдең бөгөлөшөн тикшереүҙәр юҡ ине тормошомда. Рәхәт үҙемде ысын, иркен, ҡош итеп хис итә башланым. Әлхәмдулиллах. Аллаға шөкөр, хиджаплы ҡыҙҙарҙы хәҙер йәмғиәтебеҙ йылы ҡабул итә. Кешене өҫ башына түгел, тәү сиратта ғәмәленә ҡарап баһалайҙар шул. Донъя һәм дин ғилемен бергә алып барған, ғаилә тормошонда һуңға ҡалдырмаҫҡа тырышҡан, балалар тәрбиәләп, эштә лә өлгөргән мөслимәләребеҙ һоҡландыра. Пәйғәмбәребеҙ ғәләйһиссәләм изге ғәмәл әҙ генә ҡылынһа ла дауамлы булғаны яҡшы тине. Яулыҡ ябыныуҙы кисектермәгеҙ, күңелегеҙгә ятҡан төҫтө һайлап, зауыҡ менән яйлап ҡына кейенә башлағыҙ, тип кәңәш бирә Илмира һылыу.
Минең тормышымда ҙур боролыш ул былтыр үткән йылда Рамадан айында булды. Без, әлхәмдүлилләһ, ирем менән икәүбез урада тотырга булдык һәм урада тота башлагас, нишләп әле без урада тотып намаз укымайбыз дип беребезгә аптырашып каранык та намазга басырга булдык. Һәм намаз баскас, әлбиттә, мин яулык ябынырга булдым. Чөнки ул яулыкка йөреп намаз уку ул килешмәй бит инде. Һәм мин ошо яулык ябынгас, минең тормышымда зур борылыш булды. Сын мәгънәһендә икенче тормыш башланды. Чөнки яулык минең уйлавымса ул тышкы кыйффәт кенә түгел, ул эстән килгән хис-тойгылар һәм ысынлапта һинең күптән һүз биргәнем яулык ябынам дип һәм ошо үземнең күзләремә мин үземнең теләктәремә ирештем һәм максатыма ирештем дип үдемә зур һөйнү салдым. Яулык ябынып йөрү эштә кыен түгел. Минең коллегаларым да, минең хужаларым да бик ыңгай тәэсир иттеләр, кабул иттеләр һәм шуңа уларга зур рәхмәтлемен. Күп кызларга белән яулык ябынып эшкә урынлашуы кыен дип һүзләр ишеткәнем бар. Миңа калһа, эштә бернинди дә кыенлыктар юк. Намаз укырга мөмкинчелектәр дә бар. Яулык ябынып та йөреп була. Моны бит инде матур итеп, стиль буенча ла матур итеп киенергә була бит инде. Һәм үзеңнең теләгең генә булһын. Һәм ошо яулык ябынгас, мин әлбиттә үземнең күңелем менән дә, үземнең характерым менән дә мин ошо яулыкка тап килергә тырышам бит инде. Үзеңнең баҫалҡылык, түҙемлек һәм шундый сифаттарҙы тағы ла күңелемдә нығыраҡ арттырырға тырышамын. Һәм күп ҡыҙҙарға ла ошо намаҙға баҫырға, яулык ябынырға ҡурҡмаһындар тип өндәшкем килә. Дин тормоштан айырылғыһыҙ. Уны айырып ҡарағандар ғына яҡындары, туғандары, тотош йәмғиәт менән насар мөнәсәбәткә керә. Әгәр ҙә мөслимәне күргән кешенең күңелендә йылы тойғолар, ғибәҙәт ҡылыу теләктәре уянһа, тимәк, был ҡыҙ ысынлап та Аллаһы ҡушҡанса нәсихәт юлында хеҙмәт итә. Йәки хиджаб кейеү ғибәҙәт. Уның да үҙ талаптары бар. Әммә тулыһынса бөркәнеп бөтмәгәндәрҙе тәнҡитләп, ғауға сығарыу да урынһыҙ. Ҡыҙҙарҙың урамда ҡыҫҡа итәк, асыҡ ярыҡ кейенеп йөрөүенән ҡарағанда, ғәүрәтен йәшереүе хәйерлерәк. Минеңсә, дингә килгән кеше иң беренсенән үҙенең эске матурлығы, эске булмышы менән шөғләнә башларға тейеш. Унан һуң гына тышҡы ҡиәфәттәренә иғтибар итә башларға. Шулай дип уйлайым. Безнең Әл-Фатиха тапшырыуы ул киң аудитория өсөн. Без унда динде бөтөнләй белмәгән кешеләргә уны ябай гына итеп аңлатабыҙ һәм дин юлына йүнәлеш күрһәтергә тырышабыҙ. Олы маҡсат менән йәшәгәндәре тормоштың ығы-зығыһынан өҫтөн була. Әхлағы менән гүзәл һәм тәүсиратта күңел хиджабы йөрөткән ҡыҙҙарға тәнҡит, ауырлыҡтар проблема түгел. Сөнки уларҙың ике донъя бәхетенә илтер изге ниәттәре, ҙур маҡсаттары бар.